إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، frer e ser an Islam, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan hadis otantik ki kan enn dimoun li komet enn pese, ena enn pwin nwar ki paret lor so leker. Kan dimoun la li kontign fer pese, pwin nwar la grandi. Li kontign fer pese, li pli grandi. Si sa dimoun la li fer tawba e li aret fer pese, sa pwin nwar la diminie lor so leker. Li diminie, diminie ziska li disparet. Me si sa dimoun la li kontign fer pese, sa pwin nwar la li kontign grandi. Li kontign fer pese, li pli grandi ankor. Li kontign fer pese, li kontign grandi ziska li anvayir leker la net. Ziska ki li kouver leker la net, leker la net vinn nwar. E sa kontigne ziska leker la vinn dir kouma ros. Kan leker la vinn dir kouma ros, lerla ayat Koran pa fer lefe lor sa kalite leker la. Kan leker la finn vinn dir kouma ros, ayat Koran rant dan zorey, me li pa resi atenn leker la. Kan ou vid delo lor enn bout leponz, delo la rant dan leponz la andan, li absorb delo la. Me kan ou zet li, ou vid enn tigit delo lor enn ros, delo la glise, li ale. Koumsa mem enn leker ki inn vinn nwar, inn vinn nwar, inn vinn nwar, ziska li kontigne, li vinn ros, li vinn dir kouma ros. Ayat Koran pa fer lefe lor sa kalite leker la. Allah, apre sa, Allah dir, "ثم قست قلوبكم من بعد ذلك." Answit, zot leker vinn dir apre sa. "فهي كالحجارة", li vinn kouma ros, "أو أشد قسوة", oubien pli dir ki ros. E apre sa, Allah dir, "وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار." E pourtan, ena ros, ena parmi bann ros ki larivier sorti ladan. Bann falez, ena bann falez ou bann montagn ki ena bann larivier sorti depi dan sa bann ros la. "وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء." E ena parmi bann ros ki li fann, delo sorti depi dan sa bann ros la. Ena delo ki zayir depi bann ros. E apre sa, Allah dir, "وإن منها لما يهبط من خشية الله." E ena parmi bann ros ki tonbe par frayer pou Allah. Ena parmi bann ros ki tonbe par frayer ki zot ena pou Allah. Ros ena lafrayer pou Allah. Me mwa, mo pena lapriyer pou Allah. Telman sa leker la finn vinn nwar, li finn vinn dir kouma ros. Pena okenn frayer pou Allah. Rapel li pinision kabar, koz konsernan pinision zour qiyama avek li, koz pinision dife lanfer avek li, okenn lefe. Okenn lefe. Allah pe dir, pourtan ena ros, delo pe sorti dan sa bann ros la. Pourtan ena ros, larivier pe sorti depi dan sa bann falez, depi dan sa bann ros la. Me ena bann dimoun, telman zot leker inn vinn dir kouma ros, ayat Koran pa fer lefe lor zot leker. Ramzan, komie Ramzan li finn vini, li finn ekoute. Me apre Ramzan, li retourn parey kouma li ti ete avan. Komie Ramzan ankor mo bizin viv pou mo konpran? Komie Ramzan ankor mo bizin viv pou ki apre Ramzan, mo res parey kouma mo ti ete dan Ramzan? Komie koze ankor mo bizin tande? Ki kalite koze mo bizin tande? Ki kalite langaz bizin koz avek mwa pou mo konpran ki apre Ramzan, mo bizin pa retourn parey kouma mo ti ete avan Ramzan? Komie? Ki kantite mo bizin sipliye Allah pou ki Allah sanz mo leker? Ki kantite mo bizin plore avek Allah pou ki Allah amolir mo leker, fer ayat Koran fer lefe lor sa leker? Ki kantite mo bizin plengne avek Allah pou ki Allah fer faver lor mwa e li fer mwa fer enn tawba sinser avan ki mo kit sa dunya la? Nou abitie tande, tou le lane nou tande. Pran kont, kapav samem ou dernie Ramzan. Pran kont, kapav samem ou dernie Ramzan. Kantmem ki laz ou ena, kantmem ou lasante, kantmem ki kantite larzan ou ena, kantmem ou pos travay, kantmem bann kontak ki ou ena, pran kont, kapav samem ou dernie Ramzan. Telman nou tann sa, ki sa parol la inn vinn enn zafer normal pou nou. E ankor mem koze, ankor mem dialog. Depi 20 bann ane mo pe tann sa, selman mo ankor la mem. Me selman pou ena enn lane ki pou vini, kot mo bann frer lor later pe benefisie avek Ramadan, pe profite avek Ramadan, me mwa mo pou anba later. Ramadan avan, mo ti la, mo ti prezan, mo ti vivan. Petet mo konn benefisie avek Ramadan. Petet mo ti panse ena ankor 10 an pou mo viv. Petet mo ti pe panse ena letan pou mo kit dunya, pou mo ale. Mo pa ti atann ki samem pou mo dernie Ramadan. Si mo pa'nn konn profite avek mo dernie Ramadan ki mo finn viv lor later, kan mo pou dan mo kabar, mo'nn kone ki lor later Ramadan, e mo bann frer, mo bann ser pe profite avek Ramadan, ki kantite mo pou regrete? Komie ki dan kabaristan, Ramzan pe vini, zot pe swete ki zot revinn lor later, zot profite avek Ramadan. Me mwa, mo ankor vivan, Ramadan pe vini, me mo pa konn so valer. Mo ankor pa konn so valer. Tou Ramzan, mo ti abitie, wi, Ramzan pe vini, mo vini, Ramzan ale, mo ale. Sa Ramzan la pe vini, mo ankor parey, mo'nn fer mem lintansion. Koz sa ki to anvi. Mo pou retourn parey mwa. Kifer? Parski mo leker inn vinn ros. Mo leker inn vinn ros. Kouma Allah pe dir dan sa ayat Koran la. E alor, ser frer e ser, finn ariv ler pou nou reflesi. Finn ariv ler pou nou reflesi. Tansion, vremem sa Ramadan la, mo dernie Ramadan. Ki kone samem mo dernie Ramadan. Si mo'nn panse samem mo dernie Ramadan, mo'nn met enn serye, mo'nn fer sakrifis. Me apre sa, sa pa ti mo dernie Ramadan. Mo'nn viv ankor sink Ramadan, mo'nn viv ankor 10 Ramadan. Me sa bann zefor ki mo'nn fer dan sa Ramadan la, li al dan vid. Enn zour mo pou regrete, mo pou sagrin, mo finn perdi letan. Enn dimoun ki ena iman, enn dimoun ki ena rezonnman, zame li pans koumsa. Zame li pans koumsa. E alor, bann frer, bann ser, ki nou pou fer apre Ramadan? Eski nou pou retourn parey kouma nou ti ete avan? Eski koumsa nou leker ros? Koumsa Allah rapel konsernan din, konsernan Allah, napa fer leker lor mo leker? Ki kalite leker mo kapav ena? E alor, bann frer, bann ser, pran kont. Allah pe dir ki kalite leker ou kapav ena. Ziska depi dan ros mem delo sorti. Depi dan ros ena larivier ki sorti. Me ou leker, parol Allah pa fer lefe? Mo pans lamor, sa pa fer okenn lefe? Mo al asiste enn mayat, mo al kabaristan, komie kabar mo finn trouve devan mwa, sa pa fer okenn lefe? Sa pa fer mwa panse ki enn zour mo pou kit dunya, mo pou ale? Komie mo'nn temwagne bann zenn pe mor? Ena aksidan, ena malad, enn kou, enn kou inn gagn malad. Ena pena okenn malad, nanye, inn dormi, inn res dormi. Komie lexanp mo pe trouve? Pa ankor ariv ler pou mo reflesi? Kan pou ariv ler pou mo reflesi? Kan malakal mot vinn sers mwa? Lerla? E alor, ser frer, ser, reflesi. Reflesi. Parski mo oule, mo pa oule, enn zour mo pou kit sa dunya la, mo pou ale. Mo oule, mo pa oule, mo kontan, mo pa kontan, enn zour mo pou kit sa dunya la, mo pou ale. Eski mo pa bizin prepare pou sa plas kot mo pou ale? Sa plas ki apel axirat, kot mo pou al viv pou toultan laba. E ki mo sor pou ete laba pou depann kouma mo finn viv dan dunya. Eski mo pa bizin prepare pou sa? Tou dimoun kontan pou reisi dan axirat. Sirtou enn dimoun ki ena iman, ki'nn krwar, ki avek yakin, ki apre lamor ena lavi. Apre lamor dan axirat ena lavi. E mo lavi dan axirat pou depann kouma mo finn viv dan dunya. Enn dimoun, ninport ki dimoun ki ena iman, li sir ki li pou al viv dan axirat. E pa bizin prepare pou sa? Eski mo pa bizin prepare? Tou dimoun ki krwar ki ena lavi apre lamor, li krwar egalman ki apre lamor ena swa rekonpans, swa ena rahat, trankilite, satisfaksion, lazwa, swa ena regre, azab, pinision, soufrans. Tou dimoun ki ena iman, ti kontan ki apre lamor, dan axirat, li reisi. Li reisi gagn enn plas parmi bann ki pou dan lazwa, ki pou dan rahat, dan rekonpans. Me li pa bizin prepare pou sa. Kisannla ki pou gagn enn plas, enn bon plas dan axirat? Allah dir dan Koran, "ومن أراد الآخرة." Ninport kisannla ki oule axirat, ninport kisannla ki oule reisi dan axirat, ninport kisannla ki oule enn bon plas dan axirat, "وسعى لها سعيها", e li fer zefor neseser pou gagn sa axirat la. Li finn fer zefor neseser, kantite ki bizin e kalite ki bizin pou gagn sa axirat la, axirat la dan Ramadan e andeor Ramadan. Allah dir, "فأولئك كان سعيهم مشكورا." Sa bann la ki zot zefor pou et rekonpanse. Sa bann la ki zot zefor pou et rekonpanse. Sa bann la ki vreman pou gagn enn bon plas dan axirat. Sa bann la, Me bann ki finn les zot gagn anbete par Saitan, bann ki finn les zot gagn anbete par mazorite, par kalite lavi ki mazorite dimoun ki pe viv lor later, bann ki inn panse sa de trwa ibadat ki zot pou fer dan Ramzan avek dan zour vandredi la sifi pou fer zot gagn bon plas dan axirat, bann ki finn les zot gagn anbete par Saitan, sa bann la, zot pou dekon. Zot inn gagn fos lespwar. Saitan inn fer zot gagn fos lespwar. Me kan zot al dan axirat, tro tar. Ena pou dir, "Retourn mwa lor later, aster mo'nn konpran. Tou sa letan la, mo pa ti konpran, mo leker ti ros. Mo leker pa ti konpran. Aster mo'nn konpran. O Rab, retourn mwa lor later. Aster mo pou fer sa ki bizin fer. Dan Ramzan e apre Ramzan." Me tro tar. Allah dir, selwi ki fer zefor neseser, kalite ki bizin e kantite ki bizin, dan Ramzan e andeor Ramzan, dan zour vandredi e dan lezot zour, sa bann la ki zot zefor pou et rekonpanse. Me napa, pa ninport kisannla. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mawt." Enn intelizan, se selwi ki metriz so nafs e li travay pou apre lamor. Enn intelizan, se selwi ki metriz so nafs, li kontrol so nafs. Li pa ekout so nafs. Li fer sakrifis e li travay pou apre lamor. Sa enn intelizan. E Profet kontigne, li dir, "Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah." Me enn inkapab, an dot mo, enn ki pa intelizan, li kapav ena long, long, zoli sertifika, bon plas travay. Dimoun apel li intelizan lor later. Me Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn inkapab, enn ki pa intelizan, se selwi ki li les so nafs swiv so pasion. Li les so nafs swiv so pasion. Apre sa, li gard lespwar lor Allah. Apre sa, li gard lespwar lor Allah. Allah enn gran pardoner. Allah ena boukou pitie. Allah pou pardonn mwa. Mwa, omwin dan Ramadan, mo pe fer ibadat. Omwin dan zour vandredi, mo pe pran kont lord Allah. Get komie dimoun pa pe, namaz mem pa pe fer. Get komie dan shirk. Mwa, kanmem, zis Ramadan, be Allah pou pardonn mwa. Enn inkapab, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, se enn dimoun ki les so nafs swiv so pasion. Apre sa, li gard lespwar lor Allah. So pasion dir li, "Eh, Ramadan, to pa'nn bien fatige la, aster al amize. Zour Eid si to pou fer namaz. Hein? Aster pa'nn ariv ler pou to repoze inpe?" Li les so nafs swiv so pasion. "Wa tamanna ala Allah." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se enn inkapab, enn dimoun ki pa intelizan. E alor, bann frer, bann ser, dan Ramadan, nou din finn ansegn nou pou fer enn variete ibadat, finn ansegn nou pou fer boukou sakrifis e pou fer enn variete ibadat. Me tousala, se premie kiksoz ki nou bizin atann avek Allah, se nou gagn Allah so pardon. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Ali Imran, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard." Allah dir, depese, fer vit, degaze ver enn pardon de zot Rab. Apre sa, Allah mansionn enn paradi. Allah mansionn pardon avan. Degaze pou gagn Allah so pardon e pou gagn Allah so jannat. Allah mansionn pardon avan. Parski pardon li pli inportan. Mo kapav inn fer boukou bon aksion. Mo kapav inn fer tigit pese. Allah kapav inn pardonn mwa tou mo bann pese. Inn aksepte tou mo bann bon aksion. Inn gard boukou rekonpans pou mwa dan paradi. Me selman enn sel tipti pese Allah pa'nn pardone pou mwa. Me pou sa enn tipti pese la, mo pa bizin al fer enn sezour dan dife lanfer pou al pey sa enn tipti pese la. Kisannla ki pou kapav siport Allah so azab dan lanfer, mem pou enn segonn? Kisannla ki pou kapav? Kisannla ki pou kapav siport Allah so pinision dan dife lanfer, mem pou enn segonn? Kisannla? E alor, ninport ki ibadat ki nou pe fer, sirtou dan Ramadan, mem apre Ramadan, sa ki nou bizin atann avek Allah, se, ti a bon Allah pardonn mwa. Ti a bon ki Allah pardonn mwa. Kan nou reflesi lor bann ayat, lor bann hadis, sirtou bann hadis ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou konsernan Ramadan, li finn met boukou lanfaz lor Ramadan. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Selwi ki deboute dan bann lanwit dan Ramadan, ki li pou gagn an retour? Allah so pardon. Pa pou gagn sato dan Jannat, pa'nn dir li sato dan Jannat, pou gagn hour, pou gagn tousala, non. Pa'nn dir li pou gagn long lavi dan dunya avek bon lasante, boukou rises, pa'nn dir li tousala. Pou gagn pardon. Si enn dimoun inn gagn Allah so pardon, sa dimoun la, li pou enn dimoun zwaye dan dunya e dan axirat. Li pou enn dimoun ere dan dunya e dan axirat. Koumsa mem Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki gard roza dan Ramadan, an retour ki li gagne, Allah pardonn li so bann pese. Aisha radiyallahu anha, kan li dimann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulullah, si mo'nn resi kone lakel lanwit, lanwit Laylatul Qadr, ki kiksoz spesial mo kapav demande avek Allah dan sa lanwit spesial la?" Ki Profet finn ansegn li pou demande? Eski nou panse Profet pou rod anbet li? Dimoun ki li ti pli kontan lor later, ki li ansegn li pou demande? Enn zoli dwa pou trwa fraz pou dimann, pou ansegn li pou dimann Allah enn sel kiksoz. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Demann pardon. Dan enn lanwit ki so valer plis ki 1000 mwa, pe ansegn li pou demann pardon avek Allah. Kan Jibril alayhi salam, kan pe mont, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe mont lor mimbar, li dir trwa kout amin. Enn kout ladan, mo li explike apre ki anz Jibril alayhi salam dir, maler a selwi ki enn dimoun inn temwagn lemwa Ramadan, me li pa'nn resi gagn pardon Allah. Profet sallallahu alayhi wa sallam dir amin. O Allah aksepte sa dwa la. Pardon, ankor pe montre nou valer pardon. Koumsa, lezot bann hadis ankor montre nou ki dan mwa Ramadan, kiksoz ki nou bizin pli rode avek Allah, se pardon. Pou nou santi lanesesite pou gagn pardon Allah, pou ki nou kapav fer sakrifis dan Ramadan e apre Ramadan, nou Rasoul, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn konsey dan Koran, dan soura Hashr. يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله, ena lafreyer pou Allah. ولتنظر نفس ما قدمت لغد, ki sak nafs gete ki li finn anvwaye pou demin. Ki sak nafs gete ki li finn anvwaye pou demin. An dot mo, ki sak nafs reflesi, ki li fer so memwar travay, ki li finn anvwaye, setadir ki bann aksion ki li finn fer, pran depi laz ki li finn vinn baligh, pran depi laz ki li finn gagn laz piberte, ki li finn fer, ki li pa finn fer, ki li ti bizin fer, li pa finn fer, ki pa ti gagn drwa fer, li finn fer. Reflesi, ki sak nafs gete, ki li reflesi, ki li finn fer, لغد, pou li gagne kom rezilta, ki pou li gagne kom rekonpans demin, pou demin, savedir pou li gagne dan axirat. Pou li gagne kom rezilta, kom rekonpans dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn lord ki sak nafs reflesi. Alor, parmi bann kiksoz ki rekomande pou fer dan mwa Ramadan, sirtou bann premie zour, mem avan Ramadan rantre, ti enn ti letan reflesi. Nou ti enn ti letan nou asize, nou reflesi. Pran depi ki mo finn vinn baligh, komie namaz mo pa finn fer, ti kone li obligatwar, me mo pa finn fer. Avek konesans mo pa finn fer. Komie namaz inn fer, me selman inn fer kouma gagne. Inn fer kouma gagne. Pa ti interese pou aprann konsernan namaz, inn fer namaz kouma gagne. Kouma mo anvi. Komie roza mo pa finn garde. Komie roza inn garde kouma gagne. Komie haram inn gete avek sa lizie la, ti kone li haram, me inn tir plezir dan get haram. Komie haram inn met dan sa zorey la, ti kone li haram, me inn tir plezir dan ekout haram. Komie haram inn dir avek sa lalang la, inn fer ghibat, inn met tas lor dimoun, et cetera. Komie haram inn fer avek lespri, komie haram inn fer avek lame, komie haram sa lipie la, dan komie plas haram sa lipie la finn ale. Komie, ki kantite mo vwazin inn soufer avek mwa. Komie mo finn fer malonet dan mo komers. Komie mo mama, papa, zot leker inn fer mal avek mwa. Ki kantite mo'nn kokin drwa mo bann zanfan. Mo pa'nn donn zot ledikasion dign kouma bizin. Ledikasion sekiler inn donn zot plin-plin, me ledikasion dign pa'nn donn linportans. Mo ti konn zis mo travay, mo komers. Me ledikasion dign pou mo zanfan pa ti inportan. Reflesi, komie ditor mo finn fer lezot. Kan nou reflesi lor tousala, ser frer e ser, ki mwa ki ou, nou pou trouve ki nou dosie li ranpli avek pese. Ena bon aksion, me selman bann pese boukou plis ki bann bon aksion. Si nou get li avek lonette, si nou get nou dosie kouma bizin, nou pou trouve nou bann koupab devan Allah. Nou pou trouve ki nou merit Allah so azab. Nou pou trouve ki nou merit Allah so koler. E anmemtan, bann kiksoz ki rekomande pou fer dan sa gran mwa la, se pans lamor. Ti enn ti letan pou nou pans nou lamor. Dan plas nou al reflesi, e lot lane, mo ena pou marye, pou al fer vizion, al marye la, kan mo nom pou paret lor tablo, hein, pe invit tou mo salli mo nika. Dan plas mo pou al fer vizion, mo ena lakaz pou koumans ranze lane prosenn. Mo ena mo tifi pou marye, et cetera, et cetera. Dan plas mo pou al fer tou sa bann vizion la. Dan Ramadan, ti enn ti letan pans mo lamor, enn zour ki sir pou arive dan mo lavi. Mo ena pou marye mo tifi, li kapav pa resi. Avan ariv sa dat la, li mor. So demann kase. Mo ena pou ranz lakaz, kapav mo pa resi. Mo ena pou kit sa dunya la pou ale, sa zour la sir, san okenn dout, enn zour li pou vini. Ti enn ti letan, nou reflesi. Nou reflesi zour ki Malakal Mawt vinn tir nou rouh. Kan mo fami fini kone mo'nn kit dunya, mo'nn ale, ki zot pou fer? Ena asize plore, ena pou al dir vwazin, ena pou telefone. Apre sa, bann la pe bengn mwa, inn devid lasam, inn devid salon, inn met nat anba, inn anvlop mwa avek enn latwal blan ki pli bon marse ki ena. Kanmem mo ena kostim letof pe dormi dan larmwar, zoli rob mo'nn aste pou al maryaz ki pa ankor servi pe dormi dan larmwar, me sa zour la pou anvlop mwa avek enn latwal blan ki pou al pouri dan kabar. Esey fer vizion. Fer vizion, mo zanaza pe sorti depi dan mo lakaz. Fer vizion, mo bann frer inn amenn mo zanaza dan masjid, pe fer mo namaz zanaza. Toulezour, mwa, mo ti pe fer mo namaz, azordi, mo bann frer pe fer mo namaz. Oubien ti pe sipliy mwa pou vinn fer namaz, mo pa ti kontan pou vinn fer namaz. Me sa zour la, mo bann frer pe bizin fer mo namaz. Fer enn vizion, mo zanaza pe al dan direksion enn kabar dan kabaristan, enn kabar vid. Fer enn vizion, mo bann frer pe kouver mwa avek later. Fer enn vizion, bann la inn fini kouver mwa, zot pe kit mwa, zot pe ale. E kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn fer kone, enn dimoun kan inn met li dan so kabar, kan bann la inn fini kouver li, inn fini fer dwa tou, letan bann la ale, li pou tann zot pa. Li pou tann zot pa. Ziska 40 pa li pou tande. Enn bon serviter d'Allah, li pa pou sagrin bann la pe ale. Kantmem li ti pe viv dan sato lor later, kantmem li ti enn miliarder, kantmem so bann zanfan ti bien kontan li, ti ena bann bon zanfan, li pa pou sagrin, li kit tousala. Parski li kone sa plas kot li ete la boukou pli bon. Me si enn dimoun ki pa'nn pran kont dinn Allah lor later, Enn dimoun ki pa'nn pran kont lord Allah kouma bizin, li ti pran kont Allah so bann lord zis dan Ramzan. Li ti konn laport masjid zis dan Ramzan. Sa ler la, li pou regrete. Li pou sagrin, bann la pe kit li pe ale. Kantmem lor later, li ti deza pe soufer. Li ti pe soufer avek kanser, avek douler. Zanfan ti pe bwar disan. Li ti pe gagn tou kalite problem. Me selman dan sa ler la, li pou regrete, li pou dir, lor later ti pli bon. Parski li kone dan sa plas la ki pe atann li la. E alor, ser frer e ser, kouma Ramadan pe vini, se enn lokazion an or, enn lokazion an or ki Allah pe donn nou. Si zame ena bann tas lor nou leker, enn lokazion pou ki Allah tir sa bann tas la. Si nou leker deza prop, li enn lokazion pou fer li vinn pli prop, li enn lokazion pou pli rapros avek Allah. E alor, nou bizin profite avek sa gran mwa la, sinon, avan ki ariv zour pou nou kit sa dunya la, nou pou al regrete. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. O Allah, fer nou pas enn zoli Ramadan, o Allah. O Allah, fer sa Ramadan la vinn meyer Ramadan ki mo ti viv lane dernier. O Allah, fer sa Ramadan la vinn meyer Ramadan ki mo finn viv dan mo lavi. O Allah, fer nou benefisie avek sa mwa, sa gran mwa la, o Allah. O Allah, apre Ramadan, fer nou masjid kontign ranpli dan zour vandredi e dan lezot zour, e dan lezot namaz. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.